Bismillahirrahmanirrahim. Babul haidi utawi iki iku bab jelasake masalah haid. An Aisyata radhiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaishin kanat tustahadu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna damal haidi damun aswadun yu'rafu fa'idha kana dhalika amsaki minas sholati fa'idha kana al-akharu fatawaddu'i wa sholli. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'iyu wa sahahahu Ibnu Hibban wal Hakimu wastangkarahu Abu Hatim. Wa fi hadisi Asma'i binti Umaisyin inda Abi Dawuda litajlis fi mirkanin fa'idha ra'at sufratan fawqal ma'i falitaghtasil lidzuhri wal asri huslan wahidan wa taghtasil lil maghribi wal isai huslan wahidan wa taghtasil lil fajri huslan wa tatawaddu fi ma baina dzalika. An Aisyata kacerita saking ibunda Aisyah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anha ing ibunda Aisyah. Ana Fatimata binta Abi Hubaishin satemene Fatimah binti Abi Hubaish kanat iku ana sapa Fatimah binti Abi Hubaish tustahadu iku istihadu. Faqala mongko dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inad damal haidi satemene getih haid. Damun iku getih aswadun kang ireng. Yu'rafu kang den weruhi apa dam. Fa idza kana mongko nalikalane ana apa dalika mengkon dam fa amsiki mongko ngekero sira kabeh minas sholati saking salat. Fa idza kana mongko nalikane ana apa dam al akharu fa idza kana mongko nalikane ana al akharu apa getih kang liya fatawaddu'i mongko wundhuwa sira wadon wa sholli lan salata sira wadon. Rawang riwayatake ing hadis Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahahalan benerake ing hadis Ibnu Hibban sapa Imam Ibnu Hibban wal Hakim lan Imam Hakim wastangkarahu lan istangkar utawa nganggep umum sapa Abu Hatimin Imam Abu Hatim. Wa fi hadisin lan iku ing dalam hadis wa fi hadis Asma binti Umais lan iku ing dalam hadis Asma binti Umais inda Abi Dawud ing dalam riwayate Abi Dawud litajlis mongko becik lungguh sapa wadon fi mirkanin ing dalam wadah banyu fa idza ra'at mongko nalikane ningali sapa wadon sufrotan ing warna kuning faqal mai kang tetep ing dalem dhuwure banyu fal tahsil mongko becik adus sapa wadon lidzuhri krana arahe salat zuhur wal asri lan salat asar uslan kelawan adus wahidan kang sepisan wa tahsil lan becik adus sapa wadon lil maghribi karena arahe salat maghrib wal isya lan isya uslan kelawan adus wahidan kang sepisan wa tangtasilan becik adus sapa wadon lil fajri karena arahe salat subuh uslan kelawan adus wa tatawaddu lan becik wudu sapa wadon fima ing dalem barang baina dzalika kang tetep ing antarane mengkono-mengkono duhur, asar, maghrib, isya lan subuh. Hadis yang pertama itu dari riwayat Abu Dawud, Imam Nasa'i
dan disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban dan Imam Hakim. Sedangkan Abu Hatim menganggap hadis ini istangkaro, jadi masih bersifat umum. Yaitu dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha yang menceritakan tentang Fatimah binti Abi Hubaysh ketika itu mengalami istihadah, yaitu setelah haid tapi masih keluar darahnya. Kemudian Rasulullah SAW menjelaskan bahwa darah haid adalah darah yang warnanya hitam pekat yang sudah diketahui. Maksudnya setiap perempuan ketika datang bulan itu jelas tahu warnanya darah tersebut, yaitu warnanya hitam pekat. Dan biasanya itu terasa sakit, kalau keluar darahnya itu sakit, nyeri. Tuh. Nah, ketika seorang perempuan mengetahui darah yang keluar itu warnanya hitam pekat dan rasanya terasa nyeri, itu maka tinggalkan sholat, jangan sholat, tidak boleh sholat. Tapi ketika mengetahui warna darahnya bukan seperti itu, maka hendaklah berwudu dan lakukanlah sholat. Itu hadis yang pertama dari riwayat Ibunda Aisyah. Lalu hadis ini disambung lagi dari periwayatan tetap Imam Abu Dawud, tapi dari hadis Asma binti Umays. Asma binti Umays itu diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW agar litajlis fi mirkanin, agar duduk di bak mandi atau bak yang ada isi airnya, itu disuruh duduk di situ, lalu suruh melihat di genangan air tersebut. Apabila melihat ada warna kekuning-kuningan di atas air, maka hendaklah mandi untuk menjalankan sholat duhur dan asar dengan satu kali mandi. Jadi ketika istihadah, seorang perempuan itu disunahkan mandi ketika akan melakukan sholat duhur dan sholat asar, satu kali mandi. Kemudian nanti ketika maghrib dan isya itu juga mandi lagi. Jadi mandi untuk sholat maghrib dan sholat isya. Nanti ketika sholat subuh itu ya mandi lagi untuk menjalankan sholat subuh. Nah, adapun wudhunya itu ya harus wudhu dalam setiap sholatnya. Jadi setiap akan sholat maghrib ya wudhu dulu, isya wudhu dulu, subuh wudhu dulu, ketika akan sholat duhur wudhu dulu, ketika akan sholat asar juga wudhu dulu. Cuma mandinya yang hanya sekali untuk sholat duhur dan asar, mandi sekali untuk sholat asar, untuk sholat maghrib dan isya, dan untuk sholat subuh itu juga mandi lagi. Wan Hamnata binti Jahsin qalat kuntu ustahalu haidatan kasiratan syadidatan fa'ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam astaftihi faqala innama hiya raqdatun minasyaitani fatahayyadi sittata ayamin aw sab'ata ayamin summa irtasili fa idza stanqata fasolli arba'ata wa isyrina aw salasatan wa isyrinan wasumi wasolli fa inna dzalika yujzi'uki wa kadzalika faf'ali kulla syuhurin kama tahidun nisa'u fa in qawiti ala an tuakhiri al-dhuhra wa tu'ajjil al-asra summa taghtasili hina tadhurina wa tusalli al-dhuhra wal asri jami'an summa tu'akhirina al-maghriba wa tu'ajjilina al-isya'a summa taghtasilina wa tajma'ina baina sholataini faf'ali
wa taghtasilina ma'as subhi wa tusallina qala wa huwa a'jabul amrayni ilayya rawahu al-khamsatu ila Nasa'i wa sahahahu at-Tirmidzi wa hasanahu al-Bukhari. Wan Hamnata lan kacerita saking Hamnah Hamnah itu saudara dari Ibunda Zainab binti Jaksin putra wadone Jaksin. Qalat matur sapa Hamnah, kuntu ana sapa ingsun ustahandu iku haid sapa ingsun haidotan kelawan haid kasirotan kang akeh syadidatan tur banget akeh. Fata itu mongko nekani sapa ingsun Nabiya sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam astaftihi kelawan amre nyuwun pitutur sapa ingsun ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama hiya angin pestine utawi haidatan kasiratan syadidatan raqdatun iku ridu minasyaitoni saking setan. Fatahayandi mongko hato sira mongko mlanggrono het sira sita tak yamin kelawan 6 dina. Sita tak yamin kelawan 6 pira-pira dina al samba tak yamin utawa kelawan 7 pira-pira dina. Fumba sili mongko nuli adosa sira. Fa idza stangqta mongko nalikane suci sira fasoli mongko salat sira. Arba'atan ing 4 wa isrina lan 20 yauman apane dinane au salasatan utawa ing 3 wa isrina lan 20 yauman apane dinane wasumi lan poso sira wadon wasolli lan salat sira wadon fa inna dzalika mongko krana sak temene mengkono-mengkono istangqoti yunjizi uki iku nyukupi apa istaqoti ki ing sira wadon. Wakadzalika lan kaya mengkono-mengkono istaqoti fafali mongko agawe sira ula syuhurin ing dalem saben-saben ulan kama tahindu kaya oleh haid sapa an-nisa'u pira-pira wadon. Fa ing kawiti mongko lamun kuat sapa sira wadon ala ang akhiri ing atase yen to ngakhirake sira wadon al-zuhra ing salat zuhur wa ajili lan ngagihake sapa sira wadon al-asr ing salat asar ing salat asar sumatang tasili mongko nuli adosa sira wadon hina tadhurina ing dalem nalikane suci sapa sira wadon. Wantu soli lan padha salat sapa sira wadon al-zuhra ing salat zuhur wal asri lan salat asar jami'an hale bareng. Sumatu akhirina mongko nuli ngakhirake sapa sira wadon al-maghriba ing salat maghrib. Wantu ajililan lan ngagihake sapa sira wadon al-isya ing salat isya. Sumatang tasilan mongko nuli adosa sapa sira wadon wa tajma'ilan lan ngumpulake sira wadon bena salat ini ing dalam antarane salat loro ai al maghrib wal isya fa'ali mongko agawe sira wadon watang tasilina lan padha adus sapa sira wadon ma'subahi semertane salat subuh watu solina lan padha salat sapa sira wadon. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa utawi tahus hasil nama subahi wadu solina ajabul amro ini iku luwe nemenake perkara loro ilaya mungguhe ingsun. Rawang riwayatake ing hadis al-khamsatu sapa Imam 5 ilan Nasa'i kejaba Imam Nasa'i. Wa sahahalan benerake ing hadis at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi. Wa hasanahu lan bagusi ing hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Hadis selanjutnya itu dari Hamnah binti Jaksin.
yaitu Hamna itu saudara ibunda Zainab, yaitu sama-sama binti Jahsyin. Hamna ini berkata bahwa saya adalah orang yang paling lama ketika haid. Lama haidnya juga sangat banyak keluar darahnya, hitungannya juga paling lama. Kemudian saya mendatangi Rasulullah SAW untuk meminta nasihat. Jadi Hamna ini mendatangi Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk meminta nasihat, kenapa kok haidnya lama. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah, maka Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya hal itu adalah termasuk dari tipu daya setan. Jadi kalau ada orang haid yang waktunya sangat lama dan keluar darahnya banyak, itu berarti termasuk ruknutun minasyaiton. Jadi ruknutun itu maksudnya itu ada permainan setan. Maka perintah dari Nabi itu, maka ambillah haid itu 6 hari ataupun 7 hari. Ambil 6 harinya atau 7 harinya, kemudian mandilah kamu. Ketika sudah suci dari mandi, maka sholatlah kamu selama 24 hari atau selama 23 hari. Kalau haidnya 7 hari ya 23 hari. Kalau haidnya 6 hari berarti 24 hari sucinya. Nah, perintah itu tadi dilanjutkan oleh Rasulullah, itu wasumi wasoli, maka puasalah kamu dan sholatlah kamu. Di dalam 24 hari atau 23 hari tersebut silakan puasa, silakan sholat. Karena itu sudah mencukupi bagi kamu, karena sholat di waktu itu, di 24 hari atau 23 hari itu sudah sah sholat kamu, biarpun masih keluar darah. Cuma caranya ada. Nah, hal itu lakukanlah setiap bulan, seperti kamu haid, seperti umumnya wanita yang haid. Jadi sudah, biarpun keluar darah kamu melebihi 15 hari atau apapun, itu ambil 6 atau 7 hari. Berarti ini waktu suci kamu itu 23 hari atau 24 hari. Itu gunakan untuk sholat dan puasa. Sudah sah, puasa kamu sah, terus sholat kamu juga sah. Hal itu lakukan setiap bulan seperti umumnya wanita yang haid. Lalu anjuran Nabi lagi kepada Hamna binti Jahsyin, jika kamu kuat ketika masih keluar darah tersebut, jika kamu kuat, lakukanlah mengakhirkan sholat duhur. Jadi waktu duhur itu lakukan sholat ketika waktunya hampir berakhir. Tuh. Lalu ketika sholat asar itu dicepatkan. Jadi sholat duhur selesai, sudah masuk waktu sholat asar. Jadi itu langsung sholat asar. Nah, setelah kamu sudah sampai di saat akhir waktu sholat duhur, itu mandi dulu. Setelah mandi bersih semuanya, wudhu, terus sholat duhur. Setelah sholat duhur langsung sholat asar, jami'an, bersamaan. Maksudnya digabung, bukan jamak, tapi ini kan karena waktunya setelah sholat duhur selesai sudah masuk waktu sholat asar, jadi ya langsung sholat asar. Karena apa? Karena tadi waktu duhurnya diakhirkan gitu. Kemudian terhadap sholat maghrib juga seperti itu. Maghribnya diakhirkan, kemudian isaknya dicepatkan. Jadi nunggu waktu maghrib hampir selesai, kira-kira bisa melaksanakan sholat maghrib, itu mandi dulu. Setelah mandi, sholat maghrib. Nah, sholat maghrib selesai, terdengar adzan isya. Kalau di sini kan adzan, kalau waktunya kan mestinya
hilangnya mega merah di ufuk barat. Ya. Setelah itu langsung sholat isya. Tuh. Untuk sholat subuh itu ya jelas otomatis mandi sendiri, terus wudhu lalu melakukan sholat subuh karena tidak ada gandengannya. Yang ada pasangannya kan sholat duhur dan asar, maghrib dan isya itu. Nah, kemudian setelah itu Rasulullah SAW itu bersabda ajabul amrayni ilayya. Jadi dua perkara yang sangat saya senangi, yaitu watang tasil ma'asubhi wa tusolina. Jadi mandi sebelum sholat subuh dan sholat subuh itu hal yang disenangi oleh Rasulullah Muhammad SAW. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam 5 dan disahihkan oleh Imam Tirmidzi dan dianggap hasan oleh Imam Bukhari. Jadi demikian penjelasan tentang hadis yang pertama dan yang kedua, yaitu tentang ciri-ciri darah haid dan tentang sikap kita menentukan berapa hari haid agar tidak terjadi kesalahpahaman dalam menjalankan ibadah. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.